Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga Muslim, mga datu ug mga bay, ayamala na sa mga murita kansan sa kayang bala-bala sa Pilipinas. Silam na kan sa kanulangon, mambugyan niyo so mga kabarakat. Sisagyang kaya goy man to alungan na isnin. Kaya pag live tano. Di sugawiyap kabubay ano nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwi ayata manakab kabubay ron Rasul sallallahu alaihi wasallam asinan ipantag so mga puwasan niya na mga sunna sangkay alungan na isnin agusto alungan na khamis. Salam rakanusan so mga Muslim sa Pilipinas na gustang sa abroad. Ku special salam ku mga murita kanusan sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Ayamala na so mga bangsa tanusan sa abroad. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mialwinan ko isa ko mga sabdan yan. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. Manauton sa din sa tao raut na kapita-pita si ko babalingan yan, si ko turugan yan. Narot nun kapita-pita lumilinta dun kauyag-yag yan. Pipiyas o kambubulosan yan. Ad nagasto niyan sa sadyang ko to gawi na datarbo uban yan miyakwa sa dunya. Naman niya mga urip na Allah na so kalilinta do mukarna o ayman yan na pisikato ang rakatano na kanaba si kakuasang ko to kalaw tamok na gusto kala o kadato na gusto barang-barang ang mga paresan sa dunia. Ayam ya Rasul sallallahu alaihi wasallam na sara lumilinta da mukarnang ka inupno tulo milinta da mukarnang ka kasisir ka so ayaman yan na kalalintan sisir ka so kada rayo-rayo ginawa sisir ka so kapipya ginawa da bangka ringasa da bangka ayaman yan na dabar kami susugat ang mga ragon yuto imanaw to so ayaman ini na uraw ta kakapita-pita lumilinta da mukarnang kasi ko babalingan ka na urian yan na so kang bubulosan ka na da magagdam ka mala mga sakit ka makababalang bandar kasi ko kulaulaan ka na ad na matatang kagastong kasang ko tagawi na panalamat ka ng ko Allah subhanahu wa ta'ala kasaka number one na manusia si sadyang kaya dunia ko ay manan yan na kapya kapagin na tao Masya Allah. So at na to katon ka mga tao marinig sa ko babalingan yan makatetalugdam so pitulapis sa badan yan na ugay na malasot tamok yan. Masangkot oras na hakikipangan so kapagintaw sa dinga dunia. Binan matataam so mapiyakaw yaguyo. O ano pa nagkatuon ka? Malay tamok na makagagdan so kang bubulawasan. So ayaman yan na dinyan ko sa so tamukyan sangkuto mga kasawitan so tamukyan sabab sa lango nagkubian yan na so kang usakit yan. Sa manuto na
So kapakagagadam o ginawa na makadadarasag sang kutoras. Adun pa man nagkutuon ka at igen pamliin ka kaya pakatamo ka kung nadaan ako amiyaloks na din yan kasawitan sa website yung kuto may kurang subagar, may kurang suema na yan na tunan niya ba na kagagadaman yan si ko kasasawitin yan si ko babu mga panganangkan so kanditar so languntaman nagyuto sa oras na kagada mo manusia ang kuto ad na kumukontrol aso Allah subhanahu wa ta'ala o pa makusatan yung makapumbaya nakabayo man siya na diyang kuto kapakatabok yan gagaan kapakadato yan gagaan kapakapuwir yan gagaan kapakadigri niyan sa magaan sumagaan ugay naswalla na tetangkan yan sulang wantaman tetangkan wala sulang wantaman ipumbugay niyan rakatanong o pamakuso Allah nabanyan din na bukay rakatano langon so limo yan nagusuriskin yan na sumanusya na sabsab na penderawa kasang kaya liyaw lupa sa kiyaturon wallah subhanahu wa ta'ala walau basatallahu rizqa ala ibadihi labagaw fil ard upama ko sa Allah na butawanin yan lakain yan langon so riskin yan sa yung kuto mga urip niyan na maratasiran niya dat kulya ulopa maratasiran ni parangay maratasiran niya dat kulya ulopa so mangin sukurta no mga urip no Allah ay kapangin sukurta no naasar ka lumilintada pamikiran tano alhamdulillah da mga sakit tano ad na may ito gasto tano na panalamatan tano dito ko Allah kagito pito man na mapuro pangkatan na kauyog-yog sang kaya dunia na esampur na yan na sumisindo so para tiya tanong ko Allah sihi ko mga rarabtano ginang sabab saya mga urip no Allah na YouTube salam na sa mga bangsa tanusan sa Luzon tangganan at pitibarangan ng mga igod tanusan datarsan sa Angeles City salam na sa kanusan san sa Pampanga san sa San Fernando san sa Ilocos san sa Bulacan so mga pagariakon san sa Bulacan mula na san sa Metro Manila sa Pasay sa Paranaque so mga jama tanusan sa Masjid Al-Wasat sa kapaguluhan nilo ng kuto bangsa tanong si Sultan Jamal Mama gusto mga padiyan ng mga dato silam nang kanusan langon na gusto mga bangsa tanusan sa Visayas madakol kaya ko gagawin yung live tanong amyaka pamagsata kami gusto mga datusan mga bai san sa Visayas sa Cebu sa Mactan sa Lapu-Lapu City gusto makalalibot sa mga ingad inshallah na oras sa Iloilo san sa Bacolod City at oras na pipersonal tanubo kung mga seminar tanong o bukan rakano Allah subhanahu wa ta'ala na mapumisita ko sa kanusang ka na mga ingdiyo datarmambo diyan kay Mindanao na madakla mga ingad prequest sa seminar tanong ko mga ingdiyo na misampay ako kanubo yung Allah san sa General Santos san sa Kabakan san sa Butuan Cagayan de Oro Davao gusto mga pod ang mga ingad madaklon sa mga bangsa tanong mga Muslim sisayngaran at yan kay mga pagarinyo mga bangsa niyo sang kay Lanao del Sur ay malalang kay Marawi City napsilam na miskano langon makapupunsa sa diyan kay
Al Mustaqbal Online Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.